Isakudibanisa ngomphefumulo wakho umzimba wakho siphathe gezi dlule nololo wekazi okay that's going to happen and then it's like okay fine yeah exactly I'm feeling bad. Okay, nyama njengenza nabo bonke ukakawuluntomntwanentatamo yethu ingayoma ifuthuluke kunenentatamo yabo nokuba ndihamba emfuleni wethunzi lokufa andikho ikakubi ngokuba unam wena ndoba yakho umsumelo wakho endiduduzela ewe utsho umoya yonke inyama injengenxa nabo bonke ukakawubomntu kunjengentatamo yethu ingayoma ifuthuluke kunenentatamo yabo amatini kathini kuhangumoya ophukileyo isiyaphuleni kumntwana iqalathi komasibeni bonke abantu bamisele ukuba bafe kube kanye ukufa kunexesha lakho
Kamamkela bendinayo nisuzwana nje maybe nizokwazi ukuyothula okokuqala masikubulela Yehova wawusivusile safikelela kunyana namhlanje ngoba mina namhlanje besaziwa nguwe Yehova thina besingayazi bawo ngexesha layo laziwa nguwe bawo nansi ifemeli bawo yakalozuka bawo nansi ifemeli kaMtshana bawo nanku uMtshana bawo nanku ubhuti nanku unyana nanku umalume nanku utanyi nanku umelwane simsondeza kuwe Yehova ngale ntsasa yanamhlanje simsondeza kuwe bawo sondela ke nawe ke bawo kwinhliziyo ezophukileyo sondela Yehova kwimiphefumulo yanakeleyo bawo ingene enhliziyweni zefamily ibomeleze bawo cela Yehova uzuthumele la moya wakho mkhulu umoya usetshenziswa kuYesu Kristu ephilisa imelwelwe uyithumele lo moya wakho bawo ungene kwifamily yasekhaya ingene ezinhliziyweni zabo ukwenza babomelele Yehova siyacela bawo ndiyayazi ke wena Yehova isandla sakho asikudanga into bawo ungasincedi kwaye nendlebe yakho bawo isondele kuthi uba ngawumanele imithandazo yethu bawo siyacela bawo ngomsebenzi wakalozuku uzuhambe ngendlela efanelekileyo bawo ngoba yonke into bawo sinikezela kuwe bawo naba bashumayeli nanku umongameli bawo cela bawo uzingene kwincam yolwimi lakhe ibe nguwe othathayo bawo ungene ezinhliziyweni zethu ibe nguwe omamelayo bawo
Ndiyayazi ke bawo wena Yehova sofikile kwindawo mna engakhange ndifikelele kuzo ngoku nangona phakathi amen. Sone uyova. Lokwamkela utata wethu uba umgiva incwadi yesikhilelo chapter 21 sakubambelela kula verse yesithandathu. Izulu elitsha nomhlaba omtsha, ithi usithandathu, wathi kum kwenzekile, mna ndingu-Alpha no-Omega, isiqalo nesiphelo, mna ndakumnika lowo unxaniweyo emthonjeni wamanzi obomu ngesisa. Inkosi mayisikelele eli lizwe ngoYesu Kristu inkosi yethu, amen. Kwenzekile. uThixo wadala zonke izinto zantsha, nomhlaba kwakukutsha konke, wazenza izinto zonke zokuqala zadlula, wathi kwenzekile. Ndifuna ukuthi family lasekhaya nangoku kusasa nje kwenzekile. uThixo makazosule inyembezi emehlweni enu, kungabikho sikhalo nasijwili nanhlungu, ngoba zonke izinto zokuqala zidlulile. Akho nto ingadluliyo ke bazali, zonke izinto ziyadlula, yonke into iyadlula. Kwenzekile, kwenzeka e-Edeni apho uThixo wamisa khona umthetho. uThixo wawumisa umthetho e-Edeni, kodwa apho uThixo umise khona umthetho kwenzeke e-Edeni. Yiyo loo nto ibangela uba makube ngohlobo, ngoba kwenzeka e-Edeni kwaqhawuka umthetho. uThixo wayewumisile lo mthetho e-Edeni. uThixo wayezicelela okokuba mna ndingu-Alpha, mna wathi mna ndisisiqalo sezinto, wathi mna ndisisiphelo sezinto. Ngoku kwenzekile, uAdam wawuqhawula umthetho wayewumisiwe uThixo. Ndifuna ukuthi ngxe family yasekhaya, zonke izinto ziqhawuke e-Edeni okokuba makube nje namhlanje. Akuhlanga lungehlanga bazali basekhaya, thuthuzelekani. Zonke izinto zizawudlula, akho nto ingadluliyo. uThixo makazosula inyembezi emehlweni enu, kungabikho sikhalo, kungabikho nhlungu, ngoba zonke izinto zokuqala zidlulile. Ndifuna ukutsho nje kusasa nje, ndifuna ukuthi kwenzekile. Yonke into ndifuna ukuthi inexesha layo, ayikho into engenalo ixesha layo, kodwa emveni koko zonke izinto zizawudlula. Akho nto ingadluliyo bazali. Ndifuna ukuthi ngxe family kaRhadebe, kwenzekile, kwenzekile bazali. uThixo ke wazenza ngolo hlobo ezo zinto ezo.
yiyo loo nto ibangela into yoba makuqhawuleke apha edeni ngoba kaloku sekwenzekile. Ndimendisoyika kule ndawo uba umfundisi ndiyancancazela andizange noba mandithini na ngoba kwenzekile. Abantwana bakarhade bengxeya nezalamane akuhlangani ngehlanga thuthuzelekani bazali. Ndifuna ukuthi ngxe inkosi mayisikelele lizwi kokufunda kwayo kude kube kunaphakade. Amen. Namhlanje kuyanyanzeleka kwanzani komama ndothule. Kubashumayeli bendinabo enkonzweni. Uba bebebayi-14 abashumayeli abancibimithika. Ngoku bazaba yi-13 -1. Ngothunywa ke isession yama-UPC ndizawuvakalisa uba ndawuthula impahla kaLuvuko Mdiva emagameni amathathu. Egameni loyisene lonyana nelomoya ingcwele. Amen. Ngoku ndandilapha ngolosine ndandithe kwincwadi yeDuteronomi sisibhozo ndathi umqolo wesine ndathi ingubo yakhe ayonakalanga. Namhlanje xa ndithula ndithi yintoni le nto
sesandleni sakho. Zikhona ke izinto ezigumakeleyo singaziboniyo. Kodwa ndithi namhlanje ntona le nto sesandleni sakho. Ayupisi umkele uRhadebe yena. Awuzuphinda kuthiwa akamkanga. Ndishiya nje nale nto ngale mini yakhe namhlanje. Ntona le nto sesandleni sakho. Noba uzayisebenzisa njani? Kodwa uzuthi wayethe umfundisi wayethula impahla kaMdliva. Ntona le nto sesandleni sakho. uKristu Inkosi yethu. Amen. Nabadala ndiyoyibeka impahla kaRhadebe phezu kwakhe alive ivumba lengubo zakhe. Ngeli xesha ndiphuma, xa sesiphumile bomama apha endlini inkonzo ndizayinikela kuni, ninike abaza kwenza into eniqhele ukuyenza. Kodwa ke xa nijonga umshumayeli eme phaa emnyango niyazi uba ke ndizoyiboleka ndizawuzoxutha ndizoyiboleka. Angela nene Hallelujah.
Vice into bendizoyenza apha kusasa mna ndigqibile ukuke mama uVice nomama uNonkosikazi nesigqeba sakhe ndinikela kuni ke ngoku ningayo ngenza into yenu endlini egazi zonke zona ke zabe dibana nam zona. Inkosi akhona amanzi alungiswe atoba sisana
mama ndibulise umama nonkosikazi ephakathi kwethu. Ndibulise ikomiti kamama yonke iphela. Ndibulise umama umrhuqana bomnyama. Ndibulise bethuna ngokukhethekileyo apha kwifemeli yoRhadebe namakwena. Ndibulise iphanga lavesinqini apha kwindomiso 23. Ndithi nokuba ndabe mfune nothozi zokufa andisayikuba kutya ngoku ngoba unamile. Lo ube apha umama uvice president womama. Ngoku into esizawuyenza uncokola nefemeli siyibophe ngaloo nto uThixo athe wasinika yona. Kodwa xa sawubopha ifemeli mna andizenza nto ndizawumanje udrayiva wenwele. Khona umama usihlalo endizawucela mama usihlalo nantsi ifemeli izibona seyisenqanaweni ezantsi ngale mini yanamhlanje. Angakhange abe kanti kuthiwa utata uLuzuku uye wagula kwafika uSathane wambizela kuye waphunyuza bona nje kodwa uphunyuzwe engadinwanga. Andifuna ukuthi bayaphunyuzwa abo badiniweyo ngoba yena akhange adinwe uLuzuku. Ufike uSathane wamthathela kuye. Nantsi ifemeli mani sihlalo wam nabo mama nazintombi osister brother omakazi yonke loo nto leyo bajonge phansi izizililo nje. Ndifuna uncokole naba bantu. Ndifuna uncokole naba bantu sihlalo wam bangene omama ingalambathi bangene abamelwane bangene ifemeli. Inkonzo ayikhethanga ngabani na ozivayo ngeyomntu wonke inkonzo kawonke wonke uthatha umdlivo bangele banamhlanje mabesibe lapha bekusazi yena kuba ngale mini namhlanje yena usabela ubizo lakhe uthethile noThixo wakhe wasabela ubizo lwakhe wasabela bonke uThixo makamthathele kuye amke kulo mhlaba namagada ahlabayo. Sayazi nxemali inzulu kubhlungu akunandanga mama usihlalo naba bantu isihlobo sami. Before ndivule le Bhayibhile ndizawucela into inye, ndizawucela ubunye. Ndicela ubunye. Siyamazi mos utata umdlivu babingumuntu onjani uNkulunkulu. Imisebenzi yakhe usebenzile lo tata ulawu lapha kule ndawo ndingekabulisi ndingekathini na masinikeni umdliva imisebenzi. Loo nto leyo qha endimisayo ndimisa ingoma andiyiva bomama mama uVice andiyiva ukuze ndizibone uba ndiyayiva funeka ndijuluke. Funeka ndijuluke yabona ngoku ndiphethwe lidolo ngoku ngenxa yantoni ngenxa yale mba andiyivi ingoma ndikhola kuxhenza uba umdlive besenza loo nto mosendleleni. Ndicela ingoma ndiyayicela loo nto le before ndivulilizwe.
Kusasanje Thixolunguye ngicela amandla akho ukusivusa kwangenqe sithi bawo abanye abayihlumenanga kulini Thixolunguye sibonga lo mandla kunamsonjeni silapha ke Thixolunguye kulo mba kabawumdliva sizokhapha ngcwele ezenhliziyo zityumkileyo Thixolunguleyo naba Thixolunguleyo abashumayeli Thixolunguleyo xa bezawuphaphayisa uba umdliva ukugqibela Thixolunguleyo bayaleza kuwe Thixolunguleyo banike amandla Thixolunguleyo baxhobise Thixolunguleyo ngenxa yenkosi yethu amen. Ndibulise umama wethu uNonkosikazi, ndibulise umama uVice, ndibulise umama abalandela abamabethu babamisa. Ndithi kweli khaya lakaba uMdliva ndithi ngxe akuhlanga nto ingaqhelanga kwehla. Ndilapha silapha namhlanje kuni sizothi xolani, ndizothi xolani. Lo uthetha apha namhlanje umama umntanana, elami igama lasekhaya ndingumanyoni, ndizalwe yintombi yasemaqwasheni abangasekhoyo abo bantu. Ndathengiswa ke phaka Mnguni, ndayoma kwamiya komntalana. Phaa kwamntalana apho ndikhama khona ifadukhwe ndatshintshwa igama, njengokuba namhlanje kuba woMdliva etshintshwa igama kuthiwa ngumfi. Mna ndatshintshwa igama kwathiwa ndinguliyema. Babebona uba ngaba ndizawulema elakhaya ngokutsho kwabo. Ndigoba ityholo ngapha ezinyoka ko-21 eBusa. Ithethileyo ekhubekisayo sikho
Dithi ngxe siyamazi uba umdliva. Niyasibona mos to prove ba siyamazi uba umdliva. Ba umdliva behamba nathi endleleni. Ilizwi lethu bomama namhlanje sizalifumana pha kwincwadi kaYohane 16 iverse ku-33. Umazwi benoxolo kuyo. Ndiloyisile ihlabathi. Uthi uba umdliva namhlanje. Uthi kule family mayomelele. Umkile mos uba umdliva. Besimthanda sonke. Kodwa kho bantu bebemthanda ihlabathi mabethu nani. Uloyisile sowuthina ngoku. Masinike nomdliva. Masibe noxolo. Masibe noxolo. Ebedla ngokuthi umama uvice ayethetha. Umna andingomuntu kwaziyo uthetha. Athi kodwa isilivere negolide andinayo. Into endinayo ilizwi. Ndithi uyomelelana. Nali lizwi bomama. Ozivayo. Ozivayo namhlanje makazoqutha le Bhayibheli. Angayithathi makayixuthe. Omama bonke bazali. Ngizawuthi ndinibhude xa ndiyakuthi. Ewe mama. Mandibulise kusasa nje mzali wami. Ndibulise nale family ethe xotha. Ijonge phansi qaqenzela zinhliziyo. Uthi umama bethu nani ome kule ndawo. Kodwa bawubeka ilizwi makaxuthwe. Nami ndizibone sendimxuthile. Ewe mama. Lapha mama ngokuqala mandiqale ndizazise ngokuthi ngingabi nathula ukuzazileyo mama. Ndingumama uMakhalusi zami. Ndingumama uQotumbizana uThotsho. Ndinkosikazi kwamiya mani mina. Ndikhama khona fight. Amen. Kulami zibethunani. Ndilapha mama. Ngokwazi lo mfana uleleyo. Hayi. Ndimazi ngumntana. Bonke kokwabo ndibazi nomama wakhe notata. Umama. Wabantwana. Utata wabantwana. Nosisi ndilapha ndobazane noba niyothuka nandigqibela kudala. Ndingumaka nokuphiwa abandileleyo eBhathi. Ngoko ndandisahlala eBhathi. Ngoku ndise eNew2. Mama mandiza nganozawushumayela. Ewe mama. Ndizokuthi qha ndiyamazi. Into nje uMaduma nonkosikazi nomntana nomyeni wakhe bekhonze eBaptist bakhulele ecaweni abantwana bakaMaduma behamba notata abo nomama abo ndikhona ndibabukele kodwa ndizokuthi ke nami mama ehlabathini
nakuba nembaneze kodwa kuloo nto yonke uthi uYesu zomelelana ithemba usimele izandla zokushumayela andiyishumayeli ke mamam le nkonzo mna ngoba kaloku imfutshane ingaka le nkonzo kodwa ndisixelela uba namhlanje ndizawuma kule ndawo ndizoxelela abantwana bakaMaduma oba ndingubani na mna ngoba ndiyigusha efana yodwa phofu ngempahla hayi andifani nani ngempahla ngomoya kaThixo ndiyafana singabantu abanye kudala mamam ndingqunga ndilahleka kudala ndisendiqaqhela ipali kaloku thina ama-Afrika ndiyasazi ngosimanga singabantu bepala bavuka ekuseni bakhawulela umzimba ngoku sendilibele uba ndiyiko yam ndavuka ekuseni usemnyama ndaphuma endlini ndajika ndoyika etheni ngokuba yiwunkosi yam abantu abakajeleza bazawuhamba ndaqhwarha lathi ndafumana umntu onenceba ondisisileyo ndathi andazi kwale ndawo tata iyakhumtsha kodwa xa ibizwayo andiyazi uba ishuduma ke mosandingokufane kodwa ngenceba kaThixo ndazofika ndalapha bantwana basekhaya ndifuna ukuthi kuni akulahlwa mbeleko ngakufela izolo bendisemngcwabeni mamam ngoba nje apho sithi wena nokuba ndihambe ngifuleni wethu uzilokufuna ukola mnibili ilizwi belibekwe kulo mngcwabo lendikuwo ngomfana omncinci obehamba endleleni wavela wadinwa walala baphela ubomi ndifuna ukuthi kuthi ayinini nodwa ininzi ukufa imingcwabo bekufuneka siyibona nangoba bekufuneka basenjesonke ngoba unomfundisi ukhazini kakatata uMziva lo uswelekileyo ngomnye wabantwana ondincedwe nguye wandifowunela kuba uyayazi uba ndiyamazuluzuku wathi mama khala uzuluzuku uye ndibuzomphula uzuku wathi uluzuku yedwa endlovu besimele basiyeza sibaninzi mama ngoba kaloku sihamba naye kunomfundiso yena apha enkonzweni kodwa ndizokuthi kunifemeli yakatata uMdlivu uyakubona mntana sekhaya uYesu imbani ba atsho uzifumene izinto uYesu kulo mhlaba uYesu uzifumene izinto ezininzi wada wathi ekugqibeleni mamam wahamba indlela ende ubheke emnqamlezweni ubethelele emnqamlezweni engenasono uYesu efela thina amatyala wethu sinalo themba into abangasingqonge kule ndawo kukuzazi ngoba thina sifelwe thina yethu inkosi yaphinde Yesu inkosi yasivukela mamam xa ndizawujika mosi andizangazawushumayela kodwa xa ndizawujika ndifuna ukuthi kule family bethu nani kamama katata uMdliva ndifuna ukuthi kunirhatebe bantwana basekhaya niyayazi oba nosisi andisenabantwana inoba ndingayothuka loo nto uba ndigqibele ndinabantwana ndinamadoda amadala ndisolusa kodwa babhubha bonke mama ngoku ndinentombi enye eshekile nayo yahamba yayokwenda inomzi omkhulu kufuna abantwana abahlanu ndla ngothi ke into ntombazana ndine itimu yebhola konzela ukuthini athi mama ndabonela kuwo ungabi nabantu abantwana bakwavela babhubha baphela ndifuna uba babhubhile omnye kwisheke omnye omnye kwisheke omnye kodwa kuloo nto yonke ayithandi ndisuse kuThixo ndamthithi ngokuhlatywa lo mntana ulikrwala ndaqonda hayi ayikho into endiyikhonzelayo uthe ndizobhujelwa ngabantu ndanguyobhi ndazenzela umzekelo ngoyobhi kodwa kwathi into ethi kumamam xa ndizithuthuzela ngokwam ndathi kukho abangenabo nabantwana abangase xa ndiqala ubawuka mamam ndibona uba ndizaphangelelwa ngoku ngamadoda amadala ndiwolusile alandelelane ukubhubha wasingathi osekapa ophangelayo kodwa kumkhawuleza ufike uluyandu uyagunda athi mthobeni andizoba nemali ukuze kapa mthobeni makaze phila ukwenzela uba uyabhubhabhubhe phambi kwam nyhani wafika mama mahlala inyanga yanye wabhubha yathi ndincede ndimbize umntana ndifuna ukuthi kunanini nodwa ndiyayazi ingozi yeyona nto eyenza buhlungu baloko umane usithi khange ndimtyise nedisprin uthi pakanaxesha la disprin nantoni uba kufika umtha sonke silapha nje sinemida yethu ndithi kuba nomfana ndithetha ngayizolo mamam kuthiwa ebehambe engeshushwanga kodwa uvele wawe ebaleni lebhola labantwana kanti buphelile ubomi wonke umntu unomda wakhe sonke kule ndawo sikuyo zizawufika iimini zethu mamam kuyilozwe kwakuthethwayo kanti kufike ntoni ufike umntu athulani igwaka lethu ewe kumele nilile kodwa thulani nilile nigqume bantwana basekhaya nithe gqwaka ngoba ndiyayazi uba kona kona ukushiywa ngumntu kubuhlungu ukushiywa ngumntu wakho enkosi mzali wam
Ngile ndawo. Kumama uNkosikazi. Ndibulele ndibulise kuVice. Ndibulise kwikomiti yakhe yonke. Ndibulise wonke umama kule ndawo. Ndibulise ngokukhethekileyo kwifemeli katata uMdliva. Ngevesi yodwa ethi uba unoma abandishiye kodwa uYehova wasuka wandichola. Zeningamsoli ke Thixo uThixo ngokuthatha utata uMdliva. Naye kufika umda wakhe ebengenawuze awugqithe. Ithi loo nto hlalani kuThixo kwenzela uThixo ahlale naye bantwana bakaThixo. Ewe ke mzali wam ndilivile ilizwi lakho kodwa ke mna ke ndizawuthatha laa ndawo yembandezelo. Ndizawuthatha laa ndawo yembandezelo. Marhaba amahle, marhaba amnyama, anemisebenzi mhlophe. Utata uMdliva usishiyile kwaye siqhelekile, siva kabuhlungu. Kodwa ke bazalwane bam ukufa kuye kwasimonela, ukufa kuye kwasiqhiphilela utata uMdliva. Kodwa ukufa ndikufanisa nokuthatha uhambo. uYesu uthi ndiyemka ndiyonilungiselela indawo kwenzela uba apho ndikhoyo nibe khonani. Okukufa kuye kwahlasela utata uMdliva, ndikufanisa nokulala ubuthongo. Bazalwane bam abavuma ukuthandaza. Uthi bona nje uYesu eseBhethani kulo Lazaro uyafika uthi uLazaro akafanga ulele. Bazalwane bam abavuma ukuthandaza. Masithembele kuThixo kuba sinalo elinye ithemba. Ukufa ndikufanisa bona nje nenqana wezikayo. Bazalwane bam abavuma ukuthandaza. Nqana waleyo ithi xa izika liveli ithembeli nguYesu Kristu. Bazalwane bam abathandazayo ndimfanisa bona nje utata uMdliva noDavide owake bona nje ngenye imini wake bona nje wathi ndathembele. Hayi nangoku ndithembele kuye kuThixo. Uthi andizange ndiyeke ukuthembela kuThixo kuba uThixo wandigcina ndisezini. Bazalwane bam abavuma ukuthandaza. Uthi bona nje ndasinda ngenxa ngenxa yokaThixo. Bazalwane bona bavuma ukuthandaza. Utata uMdliva wona nje isebenzele le nkonzo. Isebenbulalekile umntana wento ngenxa yale nkonzo. Ndimfanisa noDavide babavuma uthandaza kodwa kayeke ukuthembela kuThixo kuba kaloku ithemba esime ngalo lithemba engagungqiyo, lithemba kuThixo. Bazalwane bam bavuma uthandaza. Uthi imbandezelo bona nje izala ukucikideka. Hlale sikaThixo izala ukucikideka, ukucikideka kuzala ukunyamezela. Hlale sikaThixo ukunyamezela bona nje kuthemba. Hlale sikaThixo mahlale bona nje thembeni elinguYesu Kristu. Thatha indawo yakho mzali wami. Ayikho nto into eyonakaleyo. Ndichukumisa uba uMdliva ke ngoku ililiculo lakhe aphinde mama
bethunana le ndlela iyahambeka le ndlela. Ndithi namhlanje mandize kuni family ukuba ngaba namhlanje kuni family kukho umuntu okude nofefel kwaThixo iyahambeka le ndlela. Makazame ngoku ukuzunxulumanisa noThixo. Nani family umuntu okude nofefel kwaThixo kuyahanjwa. And ngoku akuhambi maxukazi kuhamba ulutsha. Uthi usahleli usacinga uvutha umlilo. Azibake uzawuvutha umlilo ukwemphicala. Iyahambeka indlela. Noba injani phaya e-areani yami kukho umngcwabo. Indlu yesibini pha kum. Kuswele umuntu ongutata. Lo tata ebepeyile. Abatata bangathi bayagula kancinci apha engqondweni uyapeya. Okay. Afika angcole ebusuku. Ngcola kwakhe ebusuku. Brother wakhe bakuhlala no brother wakhe amkhupha brother wakhe hamba manje bazamvula. Yo. Hayi mana ngongcola phandle wamtyhala. Ngizoxelelwa ngunyana ke untondo wami mama ubani ugxothwe umbrother wakhe nanku emtyhalela lapha edakeni. Ndithi hayi man inoba uzawuphinda amngenise. Thebe uyangcwatywa namhlanje. Umgqibele yena ngela xesha ebemtyhala. Sazela sakhe namhlanje uthi ubrother wakhe leli kula ndawo nje nguye. Nangona mhlawumbi ubrother wakhe bezazifela. Ngoku uneso saze uyawutyiwa sesasazela yena kuqala ade ayophupha. Ndakhala mna ndaambula ukufa kuswele kubrother wami. Buya emsebenzini ngolesihlanu ndizawuofa ngomgqibelo ndisixelela uba ndiyomthatha uyagula uhlala ekhaya ndizayiza yomthatha. Zikhona imvula bezikhe zanetha kulo nyaka kupheleyo ezinkulu. Xa ndivuke ekuseni ulale ebobosini. Xa ndivuke ekuseni akakho. Ndibuze kwabantwana balapha endlini udla ngohamba ixesha elingakanani. Kuthiwa hayi udla ngohamba umalume aphinda abuye. Ndinixelela uba samkhangela ubrother wam sayomfumana ngolesibini ekhaya kuphanga kavantshi. Baniyabona pha ngoba idora ngapha uyawelitha kukho irhontshe pha esingayazi uba wayofakwa yintoni phayana. Mna ndiye kagqirha kugula kuba ndingamfumani. Sixelela uba ndiyomongela endlini nam. Ndabe ubrother wam ndiyaqala naye ndiyamgqibelisa. Ngoku kuthe kokwenzeka laa nto kulaa mfana ndakhumbula emva ndakhumbula ubrother wam uba naye wafa ngolaa hlobo wabethwa ngamaqhwa wasweleka. Ndizothi nakuni ke lalani ngelilo phayo inxeba. Uzawuza uba umdliva. Uzawuza noba kukomnye apha kuni. Ukuba ngaba kukho into ebezixelela uba uzawuyenza uzawuza uba umdliva kuni. Ndithi ngxe zihlobo zami. Kuthi uThixo uthanda umuntu okhalayo. Okhalela phi? Okhalela kuye. Funa umuntu okhalela kuye. Uthi uThixo masikhaleni. Masikhaleni. Ndizawucela umama. Ndiyakuthinda Okay. Olozokulwana wami. Ndizibuyisele kule family kaba umdliva. Ndizibuyisele kuyo ndithi kuni bomama basekhaya. Kule ncwadi kaYohane kuthiwa emhlabeni sakuba nembandezelo. Ngoko ke yomelelani. Ndifuna ukuthi bomama basekhaya yomelelani. Kunje kuzo zonke inhlanga. Kuyangcwatywa ngapha nangapha. Umuntu ngamnye ke funeka azithathele uYesu ngoba nguye yedwa umanqoba. Nguye yedwa
ndifuna ukuthi thuthuzelekani hlobo zam thuthuzelekani kubuhlungu nakuthi silahlekelwe nathi kubuhlungu inxeba linzulu kodwa ngokuba sinoyesu Kristu ngaphakathi ezinhliziyweni siyazomeza ifemeli yasekhaya yomelelani ngengoma ngoku indibangela laa nto ndigule ndiyaziva ndiyagula kulaa ndawo ndiguye bendingazoma apha qha ndiqonda uba mandizolungisa umphefumlo wam apha ndizolungisa umphefumlo wam akho nto ndizayithetha odlala namihla Mama uSihlanti, omama bafuna uzogileka kule ndawo. Ngoku ndifuna mama uSihlanti uxelele omama bangenayo ukuba iintente zethu sizibeke phi kwenzela uba abazali bazokwazi ujika kule ndawo. Bazokwazi abazali bam ukuzojika kule ndawo. Umama ngamnye abe ku-ex wakhe. Wonke umama afuna ukubhabhayisa umdliva. Mama uSihlanti xelele omama ukuba iintente zethu sizibeke phi bakwazi ungena amanini. Enkosi. Andingasali mama abangenayo ilizwi lethu bomama umama uVice uzondibetha hayi Nkosi ngiyambona nani ungxamile ukwethu nondikhoyisa ilizwi lethu bomama liku